Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ na g'a leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ puiˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ yonˍ ve awˬ lawn haꞈ k'oˆ laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui mawˬ jaw le. YouTube hk'aw ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, TV hk'aw ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'o tawˆ la ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tuꞈ lonˉ chi mvuh mvuh ve hk'oˆ, sho caˆ ceh sho hk'e leh ceh hpehꞈ leh yaꞈ k'aw juˇ toˇ g'a ve, shu kuˇ g'aꞈ toˇ g'a ve oˇ hk'e le ve mawˬ le. A lawˬ lawꞈ ve oˇ hpoˆ nyi a k'o hk'e le, htoˇ te maˇ g'a lawˬ lawꞈ maˇ hpehꞈ k'ai g'a ngaw ngaw kaꞈ k'ai g'a ve, te g'a ve oˇ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ hk'e le ve htaꞈ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ chehˇ leh chaw hpoˆ nyi a ve awˬ yanˇ awˬ htaˇ, sho caˆ hk'oˆ shu kuˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ toˇ chehˇ ve ceˇ. Choˬ paˇ g'aꞈ k'o paˇ teˇ yehˬ k'ai, oˇ paˇ teˇ yehˬ k'awꞈ g'aꞈ la, choˬ paˇ teˇ yehˬ k'awꞈ la, oˇ hk'e te g'aꞈ maˍ ve. Hk'e te leh, g'aꞈ k'ai leh oˇ paˇ gaˬ laˇ k'o laꞈ sheh hpoˆ hta piˇ ve naˉ ha lehˬ jaˇ ve pa taw leh, oˇ cheuˬ jaˇ cheuˬ jaˇ chaw ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ te g'a ve law k'oˆ leh, oˇ hk'e laꞈ sheh hpoˆ hta piˇ peuˬ leh, shu kuˇ g'aꞈ toˇ paˍ oˇ hpaˇ jehˇ leh k'awꞈ na ve ceˇ, mawˇ hawˉ chi ma ma hpoˆ chehˇ ve, ngaˬ choˬ paˇ awˬ k'awꞈ g'aꞈ leh oˇ paˇ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve htaꞈ g'a-oˬ hehˉ dawˇ k'o, mehˆ nawˬ hui yonˍ laˇ, ngaˬ shu kuˇ paˇ k'awꞈ g'aꞈ k'oꞈ e tuˬ ve tehꞈ oˇ hk'e na piˇ a ve teˇ htaˇ, nyi a paˍ teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yonˍ ve yoˬ, nawˬ choˬ paˇ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ ve htaꞈ hpoˆ k'oˆ ve ceˇ le. Awˬ moˍ lonˉ awˬ lawn k'o yawˇ g'aꞈ k'ai g'aꞈ la g'aꞈ k'ai g'aꞈ la te chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw leh le. Chi hk'e te leh shu kuˇ g'aꞈ paˍ oˇ ve hpaˇ chi awˬ hk'aw e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ hui yonˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ oˇ paˇ k'awꞈ g'aꞈ k'oꞈ e gaˬ tuˬ ve nawˬ hui yonˍ law k'o, haˆ taˆ la-oˬ chaw teˇ g'aˇ. Chaw ngaˬ hk'awꞈ nawˉ shu kuˇ, oˇ ve ngaˬ g'aꞈ chehˇ kuiˬ shu kuˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ ca mui la. Hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ mawˇ awˬ moˍ lonˉ a le. Teˇ pawˆ leh gawˬ e k'ai ce teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˆ e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yonˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui k'oˆ sha jaˇ. Yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yaw daꞈ sha jaˇ. Leh yonˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'oˆ nga e jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ taˆ la leh chaw shu kuˇ hk'awꞈ nawˉ mui la k'oˆ la htaˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, gawˬ e k'ai ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui k'oˆ sha jaˇ, ngaˬ hui k'oˆ yaw k'ai sha jaˇ, shu a kaꞈ k'oˆ sha jaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to k'awꞈ yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, gawˬ e k'ai ve le. Taˆ e paˍ maˇ cawˬ ve hk'e le. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Yonˍ ve k'oˆ ve, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve k'oˆ ve chi maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ tehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yonˍ ve oˇ ve htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve ceh maˇ. Teh a ve law k'o, mawˬ a ve law k'o, yonˍ tuˬ a loˍ le. Teˇ hkui chaw kaˬ lo bon huˉ maˍ tuˬ chi ve cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ yonˍ laˇ k'oˆ ve chi, na nyi tuˬ a loˍ k'oˆ ve, a yonˍ yonˍ a yonˍ nawˬ yonˍ a yonˍ kaꞈ chaw cawˬ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui nawˬ hui chi ma ma hpoˆ mui a kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu tiˇ diˬ lonˉ ce la tuˬ ve yoˬ mehˍ, nawˬ hui yonˍ laˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, ce la kuiˬ ca maˇ g'a sheˍ le. Mvuhˇ hpyawˬ nyi taˆ nyi k'o kaꞈ, yaꞈ shu ngaˬ hui ceˇ cawˬ lawn paˍ htaˇ le, shaˍ biˇ liꞈ k'oˆ hk'e leh mvuhˇ hpyawˬ nyi taˆ nyi law k'o kaꞈ yehˬ htaˍ ve hpe da tawˍ ve pa taw leh hpu tiˇ diˬ lonˉ ce la tuˬ k'oˆ ve chi, awˬ hk'aw hk'e te te ce tawˆ la tuˬ na, yonˍ laˇ k'oˆ laˇ law k'o yonˍ maˇ g'a k'oˆ ma. Mawꞈ k'aw lehˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lehˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ tehꞈ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ missionary teˇ g'aˇ maˇ le hpehꞈ ve a naˍ, maˇ le hpehꞈ ve a naˍ hk'aw, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh ca tehˆ nyi teˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve ce, yawˇ teˇ g'aˇ leh yawˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ. Yawˇ leh yawˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve nyiˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve hk'e te leh maˇ le a naˍ oˇ ve chaw htaˇ maˇ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ mehˆ kawˆ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve, vaiˇ jaˇ ve maˇ le teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw leh, teˇ pawˆ htaˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ la leh, missionary oˇ ve chaw shaˍ laꞈ bon maˍ paˍ geh laˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ bon lawˬ laˇ k'o, ngaˬ ve maˇ le chi na e tuˬ yoˬ, hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ k'oˆ ve ce, missionary oˇ ve le. Hk'e te leh shaˍ laꞈ bon maˍ paˍ oˇ hpaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ k'ai ce k'oˆ ma, chi hk'e le ve a, maˇ le awˬ hk'e chaw bon lawˬ leh a na e jaw ve awˬ hk'e, maˇ le awˬ bon lawˬ na e g'a ve k'oˆ ve ce lehˬ, a hpehꞈ g'a taˍ hehˉ ne. Hk'e dawˇ ve ceh ma yawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ k'oꞈ e sheˍ. Ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ a nyi. G'uiˬsha leh na e tuˬ lawˬ piˇ k'oˆ laˇ law k'o ngaˬ lawˬ laˇ. Chi teˇ hkui maˇ lawˬ laˇ sheˍ k'oˆ piˇ ceh ma. Saˍ laꞈ chi kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve le. Yawˇ na e tuˬ naˍ maˇ na e tuˬ law law k'o maˇ le k'oˆ chi htaˇ maˍ daˇ maˇ ca heˆ ve law. Kawˆ lawˬ lawˬ e ve le, dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve naˉ, teˇ hkui lawˬ piˇ leh maˇ na e law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le naˍ. Saˍ laꞈ chi maˇ heˆ leh chi hpaˇ chi chi hk'e ca k'oˆ la ve chi hk'aˬ hk'e te lawˇ nyi gaˇ ve le naˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ oˇ ve dawˇ chiˇ maˇ g'a sheˍ pa taw, missionary chi hpaˇ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceh te, missionary chi a k'o, saˍ laꞈ chi hpaˇ kaꞈ hk'e te aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ geh laˬ ve missionary oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ le hpehꞈ ve htaꞈ bon lawˬ piˇ leh, ngaˬ bon lawˬ piˇ leh na e tuˬ ve law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ awˬ heˆ maˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hpaˇ maˇ le hpehꞈ ve, nawˬ oˇ ve maˍ laˇ law k'o, nawˬ lawˬ tcuh laˇ ve law k'o nawˬ oˇ ve ngaˬ maˍ laˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ chi bon lawˬ ve. Leh saˍ laꞈ chi bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ missionary chi hpaˇ oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve naˉ yawˇ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh neˇ htaꞈ peu hehnˇ jaˇ ta hehnˇ jaˇ ve awˬ ti mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ pawˆ htaˇ awˬ miˇ ma yawˇ huiˉ ma g'awˬ beuꞈ daꞈ leh g'awˬ deˇ daꞈ leh dawˆ pehˍ daꞈ ngaw ngaw te deˇ daꞈ ve ceh k'o beuꞈ jaˇ ve. Chi pa taw leh beuꞈ jaˇ ve pa taw leh aˉ hk'aw chehˇ k'o miˇ ma dawˆ la hk'aˬ hk'e k'ai la ve htaꞈ hkiˉ leh yawˇ kaꞈ yehˬ haꞈ yaꞈ e leh, gu haꞈ yaꞈ e leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh oˇ teˇ kaꞈ awˬ k'ai ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ hk'e te k'ai chehˇ htaˇ yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ yawˇ yehˬ nu paˉ awˬ suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ cawˬ kuiˬ awˬ gaˬ leh, htawnˍ ma nuˇ naˍ peuˬ hk'e teˇ maˬ ci la ve ceh k'o ma suhˆ cehˬ paˉ awˬ le. Hk'e te yawˇ kaꞈ cheˇ kaꞈ k'ai ve, hpfuhˆ nyi a nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e te hpfuhˆ nyi a nyi kaꞈ teꞈ chehˇ k'awꞈ maˇ ci la mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ kaˇ ve k'o a ma naˍ teˇ maˬ ci la ve hk'e le k'ai ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ laˇ leh yawˇ chi maˇ le hpehꞈ ve ceh k'o ma. Hk'e te leh bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi hpaˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve chi yawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ beuꞈ jaˇ leh nyi ma hk'aw lo venˇbaˆ taˍ jaˇ leh beuꞈ jaˇ htaˇ teˇ hkui neˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ to htaꞈ htawˇ g'a ve, neˇ chi a naˍ lonˉ hehnˇ jaˇ ve maˇ le yawˇ awˬ hk'aw yuˬ keu piˇ ve tehꞈ, G'uiˬsha chi saˍ laꞈ chi hpaˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve ceh. Chi hk'e ve pa taw leh saˍ laꞈ chi kaꞈ shawˉ teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh missionary saˍ laꞈ, missionary oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ kuˬ la piˇ leh bon lawˬ a. Laꞈ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ lawˬ tcuh laˇ ve law. Laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw aˉ na e tuˬ ve hehˉ lehˬ maˇ dawˇ cawˇ, maˇ yonˍ g'a le yawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve pa taw leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh bon lawˬ piˇ ve pa taw leh, missionary oˇ ve, yawˇ ve maˇ le a naˍ na e paˉ awˬ k'oˆ ce. Aˉ nawˬ ve maˇ le a naˍ na e paˉ awˬ k'oˆ kaꞈ chi hk'e le ve awˬ chaw ca k'oˆ maˇ hpehꞈ ce. Nawˬ oˇ mawˇ geh k'ai leh hk'a ca tehˆ nyi a nyi sheˍ. Tehˆ nyi a leh na e htaˇ teˇ pawˆ na ve k'oˆ leh shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ laˇ k'oˆ piˇ. K'oˆ piˇ leh, oˇ ve hpaˇ kaꞈ mawˇ geh k'ai leh hk'a ca tehˆ nyi a nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'aˬ hk'e te leh nawˬ meh chi mawˇ e teˇ kaꞈ, chi mawˇ e teˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ to hk'aw ve maˇ le a naˍ meh mehˇ awˬ lawn vaˬ, na e awˬ lawn vaˬ tehꞈ, mawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ce. Oˇ ve missionary oˇ ve le, yawˇ beuꞈ jaˇ htaˇ teˇ hkui neˇ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te htawˇ piˇ g'a ve, oˇ ve yawˇ awˬ to maˇ gu heh htaˇ leh oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, saˍ laꞈ bon maˍ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ le a naˍ bon lawˬ piˇ k'oˆ laˇ, yonˍ maˇ g'a k'o yonˍ k'oˆ ve chaw nawˬ ngeh ngeh ca k'oˆ g'a ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ te k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh haˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve k'o, maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ te yonˍ ve k'oˆ ve chaw haˍ jaˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ lehˬ k'oˆ sha vaˬ le, ngaˬ a vaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ haˍ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e te haˍ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, choˬ kaˬ lo caˉ leh ngaˬ hui hawˉ k'awꞈ g'aw yaꞈ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve chaw yonˍ ve teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo a to yaꞈ keu a laˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ g'aˇ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Aˍbraˍhanˍ awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ ehˉ 1 maˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ ehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn a cuˇ leh bon maˍ ve, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn a cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ jaˇ, bon maˍ jaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ k'ai shu kaꞈ maˍ piˇ jaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ jaˇ te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve awˬ lawn chi k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ a nyi. Aˬ htoꞈ ma te leh Aˍbraˍhanˍ chi yonˍ ve awˬ pa, บิดาแห่งความเชื่อ k'oˆ ve yonˍ ve awˬ pa ve awˬ meh g'a ve aˬ htoꞈ ma te leh g'a ve le. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui ngaˬ ngaˬ te leh Aˍbraˍhanˍ tawˆ la k'oˆ piˇ ve chaw ngaˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a dehꞈ tcuhˉ dawˇ a nyi. Chi teˇ hkui choˬ kaˬ lo chehˇ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te caˇ chehˇ a le maˇ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo ngaˬ nawˬ hui a, nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi tawˆ la aˉ hk'aw k'awꞈ la k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi taˇ te jaw lawˬ aˉ hk'aw k'awꞈ la mehˍ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Maˇ hpehꞈ neˇ ca la ve. Ngaˬ yehˬ kaꞈ jehˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ kanˉ kaꞈ hpawnˬ ve k'oˆ ma le, ngaˬ mawˬ htawꞈ kaꞈ hpawnˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ hpfuhˇ kaꞈ piˇ cawˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ miˬguiˬ kaꞈ vuiˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ kanˉ chi tawˆ la k'oˆ laˇ law k'o lehˬ, a hpehꞈ k'ai tuˬ ve haˍ maˇ te sheˍ. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ve, hk'e k'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ chi a, yawˇ kaꞈ yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti a yawˇ chehˇ ve hpehꞈ sha chehˇ ve, yawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le miˬguiˬ kaꞈ cawˬ a, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ maˇ haˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve a, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˆ la-o, ngaˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ k'ai k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'e le, oˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ duˇ tuˬ a ve, hpu tuˬ a ve ca duˇ e, shi tuˬ a ve ca duˇ e k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ, Laˬ-oꞈ tawˆ la-oꞈ. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ tawˆ la-oꞈ. Ngaˬ k'oˆ leh k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ k'ai-o. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve k'o sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ to hpehꞈ puiˉ leh, yehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ, awˬ miˇ ma awˬ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ, yawˇ miˇ ma kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ, baˬ haˉ leh tawˆ la k'oˆ laˇ ve chaw, ngaiˬ ve kanˉ maˇ heˆ k'o, hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha nawˬ hk'a dehꞈ gu a ve yoˬ laˇ. Ngaˬ k'ai k'o hk'e leh teˇ hkui ngaˬ g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ g'a tuˬ laˇ. Ngaˬ k'ai k'o teˇ hkui ngaˬ miˬguiˬ cawˬ ve kehˉ k'awꞈ uiˍ tuˬ laˇ. Ngaˬ g'a k'o, ngaˬ k'ai k'o teˇ hkui ngaˬ hk'e leh mawˬ htawꞈ ceh g'a chehˇ ve ngaˬ kaˇ g'a k'awꞈ g'aꞈ tuˬ laˇ. Ngaˬ tawˆ la leh k'ai law k'o hk'e leh a, maˇ muiˬ maˇ vaˇ vaˇ kaꞈ meuˇ leh g'a caˇ tuˬ laˇ. G'uiˬsha hpfuhˆ na daꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma nawˬ dawˇ nyi. Aˍbraˍhanˍ tawˆ la k'oˆ piˇ ve chaw ngaˬ yaˇ mehˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ awˬ to tawˆ la tuˬ ve chaw nawˬ dawˇ nyi. Nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ sha ve a. Chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le k'oˆ yehˬ, nawˬ chehˇ a ve nawˬ vuiˬ chehˇ ve yaꞈ tawˆ la-o. Yehˬ kaꞈ nawˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ a mehˍ. Oˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai k'oˆ laˇ k'o, hpehꞈ tuˬ e laˇ. A oˇ kaꞈ gaˬ k'o yehˬ kaꞈ cawˬ tuˬ leh yehˬ g'a k'awꞈ vuiˬ tuˬ leh chi teˇ hk'aˇ awˬ vuiˬ g'a ve a. A lo chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ htaˇ gaˬ k'oˆ ve awˬ pon htawˇ chaw hk'eun maˇ heˆ-o. Nawˬ oˇ k'awꞈ k'ai k'oˆ laˇ ve chaw, oˇ kaꞈ gaˬ ngaˬ teˇ pawˆ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yehˬ ca k'awꞈ vuiˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'o, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ tawˆ piˇ ve chaw chi hk'e le ve mehˍ. Aˍbraˍhanˍ chehˇ pehˍ a ve, Aˍbraˍhanˍ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, Aˍbraˍhanˍ teꞈ chiˉ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ, Aˍbraˍhanˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ ve a. G'uiˬsha chi tawˆ la k'oˆ piˇ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh tawˆ e ve, yonˍ ve chi ve a yoˬ G'uiˬsha k'oˆ ve a hk'a leh, oˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ leh yonˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ hk'e le te leh tawˆ la ve k'o, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha maˇ k'awꞈ hpfuhˆ na mehˍ yawˇ. G'uiˬsha, ngaˬ tawˆ la k'o hk'e leh, haiˬ k'awꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ ma, hk'aˬ kaˬ lo g'a ca chehˇ tuˬ le, ngaˬ chehˇ kuiˬ chi chaw haiˬ a laˇ k'o maˇ haiˬ laˇ. Aˍbraˍhanˍ chi chi hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ, tawˆ la ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Ngaˬ hui k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha tawˆ la k'oˆ pehꞈ tawˆ la g'a ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aˇ chehˇ ve ceuˬ ceuˬ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi nyi k'o, leh nyiˇ maˬ nyiˇ taw teˇ taw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ taˍ leh awˬ nu k'ai la hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ kaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ pa taw awˬ bon naꞈ piˇ leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ teˇ g'aˇ ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve shiˍ ve leh, oˇ Mawˇriˆ hk'aw pui hk'oˆ leh Mawˇriˆ hk'aw pui hk'oˆ k'ai leh awˬ hk'e leh, Mawˇriˆ hk'aw pui hk'oˆ k'ai leh hk'e leh, tiˇ pehˍ leh ngaˬ ca tuˉ taˆ. Po htoˇ G'uiˬsha nawˬ meh g'uˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ meh a dawˇ nawˇ ve leh, hk'a dehꞈ dehꞈ a dawˇ nyi nyi te leh naꞈ uˉ te laˇ ve le. Hk'e ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ma chi ve a, ngaˬ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ma k'awꞈ yuˬ leh oˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh ngaˬ tuˉ taˆ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve chaw, a loˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ le G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ aˉ chi kaꞈ peh jaˇ, yawˬ ehˉ kaꞈ peh jaˇ, ngaˬ nuˇ kaꞈ peh jaˇ, shehˆ hkeh awˇ hkeh ngaˇ hkeh hkawꞈ hkeh suhˍ hkeh hiˉ hkeh 10 hkeh g'aꞈ ve leh tuˉ taˆ k'oˆ laˇ kaꞈ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ k'oˆ ve chaw ciˉ dawˇ nyi sheˍ le G'uiˬsha. Sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ma G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chaw Aˍbraˍhanˍ nawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'o hk'e leh hk'a dehꞈ maˇ dawˇ tcuhˉ maˇ dawˇ peuˬ nyi k'o, yonˍ ve k'oˆ ve chaw nga jaˇ dawˇ ve le. Hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ mehˍ te maˇ g'a lawˬ lawˬ tawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ te k'oˆ piˇ ve chaw, Aˍbraˍhanˍ yonˍ maˇ yonˍ ve a, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh yonˍ maˇ yonˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh haꞈ maˇ haꞈ ve a, G'uiˬsha lawˇ nyi ve k'oˆ ve le chaw ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ ehˉ 1 maˬ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, yaꞈ hk'aˇ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve tuˉ taˆ k'oˆ piˇ ve chaw, a loˍ nehˬ maˇ hk'e awˬ hkui tcuhˉ kaꞈ nuˇ e te leh, a loˍ awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ maˇ te-o, chi hk'e ceh ceh te tuˬ ve law k'oˆ leh, hk'e yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ k'oˆ law k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu lawˇ kiˍ yaˇ ca te a yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ lawˬ lawˬ ve k'oˆ ma nawˬ yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ ciˉ ca dawˇ nyi le. Awˬ pa awˬ e, nehˬ maˇ awˬ pa awˬ e maˇ g'a caˇ htaˇ hk'a gaˬ nehˉ yaˇ caˍ ve a. Hpehꞈ g'a naˉ le law k'o hk'e leh, awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ laiˉ pawˆ cawˬ le. Yaˇ chehˇ haˍ piˇ k'o kehˇ ve k'o, a loˍ maˇ uiˍ sheˍ ve hk'e naˉ naˉ maˇ naˬ piˇ cawˇ ve laˇ hpehꞈ g'a hk'e k'o ngaˬ naˬ teh gaˇ jaˇ k'oˆ ma yawˇ awˬ ta k'oˆ k'o yaˇ haꞈ ve le. Ngaˬ hpehꞈ g'a hk'e k'o ngaˬ naˬ teh gaˇ jaˇ k'o yawˇ awˬ ta k'oˆ ve, awˬ pa naˬ teh a laˇ leh awˬ yaˇ mvuhˇ k'awꞈ chehˇ sha laˇ hk'e k'o a shu ca caˍ-oˬ. Meuꞈ suh tuˬ ve teˇ yehˬ k'oˍ k'oˍ le. Hk'e kaꞈ yaˇ haꞈ ve chaw chi hk'e ceh ceh ve a te k'oˆ chehˇ ve k'o, hk'e law k'o yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ ve shiˍ tawˆ la leh tiˇ pehˍ leh ngaˬ tuˉ taˆ k'oˆ ve chaw, nawˬ ca te tuˬ ve le laˇ? Aˍbraˍhanˍ ca te tuˬ ve le laˇ? Aˍbraˍhanˍ chi tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'awˬ hk'aˇ leh, zuhꞈ to la leh, suhˆ tsuhꞈ taˆ leh, iˉ mvuhˇ chi piˇ laˬ sheh ve leh k'ai ve meh yawˇ. A lo G'uiˬsha maˇ hpehꞈ taˍ heˆ ne kaꞈ maˇ k'oˆ k'ai ve meh yawˇ. Chi ve k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Chi ve Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ laˬ ve nyiˇ shiˉ htaˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw, Eˇliˇyaꞈ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ caˍ piˇ taw piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yonˍ ve le. Eˇliˇyaꞈ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ caˍ piˇ taw piˇ ve, Eˇliˇyaꞈ k'ai leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ suhˆ g'awˇ chehˇ ve mawˬ ve, ngaˬ iˉ kaˆ ciˉ taw law, iˉ kaˆ ca yuˬ, iˉ kaˆ teˇ maˇ heˆ, oˇ ve hkaoˍmonˇ kaꞈ ciˉ yuˬ laˇ leh ngaˬ caꞈ, mehˆ kaꞈ awˬ kaꞈ ciˉ yuˬ laˇ leh ngaˬ caꞈ k'oˆ laˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ hk'e le k'o, teꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve mehˇchawˇma chi le. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, teꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ yehˬ hk'aw teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ, caꞈ hk'a mui teˇ kaˆ leh shaˍlonˍ chu chi maˇ heˆ mehˆ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ suhˆ g'awˇ chehˇ ve kaꞈ oˇ ve ceh te caˉ leh suh tuˬ ve a law suh tuˬ ve a te chehˇ ve. Mehˇchawˇma chi Eˇliˇyaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ k'o, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ, Awˬ, hk'e k'o nawˬ maˇ cawˬ law, teꞈ chehˇ ve, teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui cawˬ a paˍ geh k'awꞈ k'ai maˇ k'oˆ meh Eˇliˇyaꞈ chi. Awˬ, nawˬ caꞈ hk'a mui teˇ kaˆ ceh tiˉ cawˬ leh shaˍlonˍ chu chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ law, nawˬ k'awꞈ e leh nawˬ caꞈ hk'a mui oˇ ve leh shaˍlonˍ chu oˇ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te laˇ leh ngaˬ g'uˇ suhˉ yuˬ a k'o, a shu teˇ g'aˇ ca te tuˬ le. A mui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'e nawˬ caˇ tuˬ te a te chehˇ ve awˬ hk'e yawˇ a yuˬ laˇ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ ca te tuˬ le k'oˆ ve, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve shu a caꞈ k'oˆ ve a. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ca na nyi mehˍ laˇ. Hpu guˉ piˍ awˬ hk'aw hpu awˇ ngaˇ ha keu teˇ nyiˇ ha keu a ve teˇ hinˉ keu a ve, cawˇ maˇ cawˇ k'o htaˇ na hk'a awˬ hk'aw hpu teˇ meunˍ keu nyiˇ meunˍ keu teˇ shehˉ keu teˇ laˬ keu kaꞈ, nawˬ hpu cawˬ leh nawˬ k'oˆ ve hpu a cawˬ k'oˆ ve k'o, peꞈ a k'oˆ la ve a hkiˉ ve naˍ hk'e ve naˍ maˇ shiˍ leh mehˆ leh cawˬ k'oˆ la ve cawˬ law k'oˆ la ve a hkiˉ ve leh naˍ maˇ shiˍ naˉ. Nawˬ hpu cawˬ leh k'oˆ ve hpu a cawˬ k'oˆ ve, cawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, nawˬ meh awˬ caˇ leh caˇ ne, awˬ chiˇ daꞈ e ne, awˬ chiˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve a hpeꞈ ceh te leh k'o ca nyi nyi vaꞈ shaˍ caˇ caˇ ve a hk'aw le, vaꞈ shaˍ caˇ caˇ ve k'o a hk'aw, nawˬ awˬ g'a caˇ caˇ lo ne, ngaˬ caꞈ hk'a teˇ piˇ ciˉ pehꞈ, ngaˬ caꞈ hk'a teˇ kaꞈ shawˍ ciˉ pehꞈ k'oˆ a nyi. A loˬ, maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ le chi ceh teˇ shiˉ tehꞈ k'oˆ ve awˬ leuˉ k'o chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh hk'e k'ai k'o chaw yaˇ cawˬ. Cawˬ a kaꞈ hk'e le le piˇ a k'oˆ ve chaw haˍ ve k'o, cawˬ a kaꞈ hk'e le le k'awꞈ peꞈ piˇ k'oˆ ve chaw haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi mehˇchawˇma cawˬ cawˬ ve maˇ heˆ, caꞈ hk'a mui teˇ kaˆ e ceh, shaˍlonˍ chu chi maˇ e ceh, te caˉ leh suh tuˬ ve a law a ve chaw, Eˇliˇyaꞈ laˬ leh ngaˬ g'uˇ suhˉ caꞈ ca k'oˆ la ve nawˬ a shu le. Le, nawˬ a shu le. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve chi ceh caˉ leh suh tuˬ te nawˬ a k'awꞈ caꞈ k'oˆ ve shu le, yuˬ laˇ leh ngaˬ caꞈ laˇ htaˇ yoˬ. Chaw yaˇ chi chi hk'e le ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma mehˇchawˇma chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ chi hk'e k'oˆ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ te ve laˇ leh nawˬ a g'uˇ suhˉ piˇ, caꞈ piˇ yoˬ maˇ yaˇ miˇ. Chi ve k'o yaˇ miˇ ma chi yonˍ ve, yaˇ miˇ ma mehˇchawˇma chi yonˍ ve chi a G'uiˬsha mawˬ leh, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ shehˍ hk'awꞈ shehˍ baˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha caꞈ piˇ taw piˇ leh g'a ponˬ ve k'o mehˇchawˇma chi yawˇ yonˍ ve chi ve a G'uiˬsha mawˬ ve a pa taw, yawˇ ceh caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve chaw yawˇ a caꞈ k'oˆ piˇ leh caꞈ piˇ haˆ ve a pa taw leh, shehˆ hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh muiˬ caˇ maˇ caˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma chi a G'uiˬsha caꞈ piˇ taw piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ leh ponˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi k'oˆ sha yaꞈ hk'aˇ teˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Chi ve chi mehˇchawˇma caˉ leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maꞈ poˍ ve teˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ piˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maꞈ poˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ piˇ. Maꞈ poˍ ve jeˇ Yeˍsuˆ geh laˬ ve, ngaˬ yaˇ naˬ chehˇ ve teˇ gaˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Hkui ngaˬ nawˬ geh k'o, ngaˬ geh laˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ geh laˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e leh kanˇ paˆ maꞈ poˍ hpehꞈ pa taw kanˇ paˆ paˆ piˇ a k'o, k'oˆ piˇ a k'o, maꞈ yaˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e tcuh kaꞈ k'ai g'a ve. Yeˍsuˆ a chi hk'e k'o, nawˬ chi hk'e ceh ceh yonˍ law hk'e k'o, nawˬ yonˍ ve chi hpehꞈ biˇ la piˇ-oˆ. K'oꞈ e loˬ, nawˬ dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ la yoˬ k'oˆ leh, maꞈ poˍ ve a k'oꞈ e tcuh k'o, nawˬ ceˇ ca dawˇ a nyi k'o, shaˉ meuˆ paˍ k'o te puiˉ a ve le. Caˬ hk'a suh shaˉ meuˆ keu k'o laˬ hk'a, caˬ hk'a teˇ kaˇ k'o mawꞈ k'aw mawꞈ k'aw mehˍ mehˍ te k'o, shaˉ meuˆ keu k'o hpehꞈ te k'o, baˬ k'o baˬ peu laˇ. Aˬ htoꞈ ma te k'o te laˇ te ve le. Yeˍsuˆ kaꞈ maꞈ poˍ chi hpaˇ k'oˆ piˇ ce k'o, awˬ hk'e k'o haˉ laꞈ bon lawˬ pfuhˍ laˇ shaˍ. Awˬ hk'e k'o haˉ laꞈ bon naꞈ pfuhˍ laˇ shaˍ. Awˬ hk'e k'o haˉ laꞈ mehˆ k'o k'o hehꞈ chi ve yoˬ k'oꞈ e sheˍ. Awˬ mehˆ k'o hehꞈ chi ve teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hiˆ yuˬ piˇ leh, maꞈ poˍ chi g'a htaˇ, hawˇ chi ve a pa taw leh ngaˬ yaˇ na e tuˬ dawˇ hk'e law k'o kaꞈ maˇ haˍ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi mawˬ k'aw ceh, Heˇ, nawˬ yonˍ ve lo, nawˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la ve k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ ve k'o, aˉ hk'aw naˬ taˍ ve sai sai te chehˇ ve mawˬ a ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ leh, Hawˇ, nawˬ yonˍ ve lo, nawˬ yonˍ k'o na e tuˬ, nawˬ yonˍ ve hk'e na e tuˬ k'oꞈ e k'oˆ piˇ ve k'o, po htoˇ nawˬ ve chaw chaw ca dawˇ nyi k'o, dawˇ nyi leh dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aꞈ le. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve k'o, nawˬ dawˇ nyi. Maꞈ poˍ chi kaꞈ Yeˍsuˆ hkawˇ na leh k'oꞈ e ve pa taw, Yeˍsuˆ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˬ ve oˇ kaꞈ na e ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Maꞈ poˍ chi yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, maꞈ poˍ chi yonˍ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve na e mehˍ k'oˆ piˇ, na e ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ k'oꞈ e ve nawˬ dawˇ nyi. Hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve le. Nyi maˇ hk'e law k'o k'oˆ tuˬ ve k'o, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ k'ai leh maˇ heˆ kaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'ai leh bon lawˬ piˇ kaꞈ, maˇ na e taˍ sheˍ ve leh teˇ k'awꞈ dawˇ chehˇ sheˍ ve k'oˆ nawˬ dawˇ nyi le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve. Teˇ k'o hk'e leh a, maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ chi hk'e ceh k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve leh k'oꞈ e ve pa taw leh na e ve htaꞈ yawˇ g'a ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo g'a hk'e yoˬ. Hkui luˬ laꞈ luˬ a ve chaw teˇ g'aˇ chaw awˇ g'aˇ taˆ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aꞈ juˇ maˇ puiˉ, yaꞈ k'aw k'aꞈ juˇ maˇ g'a leh chaw pa g'a k'awꞈ taˆ laˇ sheˍ ve k'o, awˇ g'aˇ yawˇ a le. Taˆ laˇ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ teh piˇ. Yeˍsuˆ k'o, Tuˬ-oˬ, k'oꞈ e loˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ k'o, nawˬ ciˉ ca dawˇ nyi naˆ tsuhˇ a juˆ laˇ pehˬ a pehˬ laˇ shaˉ e a meuˆ laˇ. Hk'e yawˇ chi maw maw zaꞈ ve yaꞈ k'aw k'aꞈ juˇ maˇ g'a g'a ve k'ai la ve laˬ ve kaꞈ shu taˆ toˇ chehˇ laˇ ve chi teˇ hkui Yeˍsuˆ lo tuˬ k'oˆ laˇ ve chaw, a shu teˇ g'aˇ ca tu tuˬ le k'oˆ ve, ngaˬ tu gaˬ ve hk'e nawˬ geh kaꞈ shu taˆ laˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ tu leh g'uiˇ toˇ chehˇ-oˬ. Ngaˬ tu maˇ gaˬ ve a pa taw chaw zaꞈ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ lawꞈ lawꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ tuˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve a pa taw leh, tu ve a pa taw leh hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ pehˇ hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'ehꞈ mehˍ le. Dawˇ kaꞈ dawˇ maˇ pawˍ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'ehꞈ k'oˆ ve, tu leh yaꞈ k'aw k'aꞈ juˇ maˇ puiˉ puiˉ ve chaw htaꞈ tuˬ ca k'oˆ piˇ ve, maˇ hk'e k'o pawˆ hteˆ lawꞈ lawꞈ ve ma le laˇ. Pawˆ dawˆ lawꞈ lawꞈ k'oˆ ve, nawˬ meh g'uˇ a te ve leh hk'e chaw htaꞈ duˇ maˇ puiˉ ve mawˬ ve kaꞈ hk'e leh tuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ lawꞈ lawꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hkui luˬ laꞈ luˬ a paˍ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ tuˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve a pa taw, tu la ve leh yaꞈ k'aw juˇ hk'e g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, coˬ ve k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ve chaw awˬ tehˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ve awˬ tehˬ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ g'a ve oˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha ha lehˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Caˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi la k'o hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve le. Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve te chehˇ ve. Te leh ngaˬ hui k'oˆ jaˇ, ngaˬ hui te jaˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpfuhˆ dawˇ nyi k'o, Maˍriˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh Maˍriˆ k'oˆ piˇ, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ yaˇ nawˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ bon, G'uiˬsha hk'aw awˬ bon g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ le, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ. Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui maˇ ca dawˇ nyi htawˇ k'oˆ laˇ k'o, haˆ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ kaꞈ awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve hpehꞈ jaw ve mawˬ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ ca shiˍ sheˍ k'oˆ ve, to yaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ jaw sheˍ k'o, naˉ hpfuhˇ tuˬ oˇ ve hpfuhˇ laˬ mawˬ laˬ jaw kaꞈ maˇ ca cawˬ sheˍ, maˇ mawˬ sheˍ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ hkui tiˉ Maˍriˆ geh awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ k'o, Maˍriˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ chehˇ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ ka tiꞈ maˇ te daꞈ leh heuˆ tuˬ maˇ te hk'e law k'o, teˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma. Yaˇ hu kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ธรรมเนียม yawˇ hui ปฏิบัติ laˬ chehˇ ve พิธี chi awˬ hk'e le k'oˆ k'o, ka tiꞈ te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ htaˇ, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ yaˇ hu puiˉ law k'o, ka tiꞈ te a paˍ hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ hpaˇ maˇ haꞈ yuˬ law k'o, yaˇ miˇ ma oˇ ve chi taiˍ htaˇ pehˍ suh a ve hk'e le yoˬ k'o, miˬ k'oˍ duˇ a leh haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve, shaˉ hk'a nyi chehˇ g'a baˬ pehˍ ve haˉ chaw te ve shawˍ ve yoˬ. Yawˇ chaw haˉ paˍ ka tiꞈ maˇ te, Yoˇsehꞈ ka tiꞈ maˇ te htaˇ toˇ, yaˇ hk'aˬ hk'e ca te hu ve kaꞈ teꞈ chiˉ a heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ka tiꞈ te daꞈ-oˬ ve k'o, ka tiꞈ te daꞈ ve awˬ hk'aw, yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ, yaˇ hu tuˬ ve k'oˆ laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw awˬ liˇ cawˬ ve chaw g'a suh tuˬ ve k'o, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ lehˬ htoˇ chi ngaˬ yaˇ maˇ heˆ. A shu yaˇ na ngaˬ maˇ ca shiˍ chi lehˬ ngaˬ maˇ ca haꞈ yuˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, Maˍriˆ lehˬ suh ve yehˬ, Yeˍsuˆ awˬ e maˇ g'a hpehꞈ-o yaˇ. Lehˬ suh ve a shaꞈ teˇ ha peu sheˍ suh tuˬ ve htaꞈ Maˍriˆ g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ma. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh ca k'oˆ piˇ laˇ ve le. Teˇ ha peu sheˍ suh tuˬ ve htaꞈ Maˍriˆ g'a haꞈ yuˬ ve k'o, Maˍriˆ nawˬ yonˍ laˇ? Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ na chehˇ ve Maˍriˆ a le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ca dawˇ peuˬ nyi law k'o, Maˍriˆ Yeˍsuˆ yaˇ, Yeˍsuˆ hu leh paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ yaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o, Maˍriˆ lehˬ heˍ hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh yaˇ hu leh Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ chi ngaˬ maˇ heuˆ, ngaˬ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ law k'o, Maˍriˆ awˬ suh a ve k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Maˍriˆ chi awˬ hk'e leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a lawˬ lawˬ ve suh kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ chi hk'e cawˬ law k'o lehˬ ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve, yonˍ ve oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ ma G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh. Maˍriˆ yonˍ ve oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh. Shaˍ baiˇ shaˍ baiˇ te yonˍ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ Maˍriˆ. Yehˬ nyi ngaˬ shaˍ baiˇ shaˍ baiˇ yonˍ ve yehˬ nyi nawˬ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o hpehꞈ tuˬ ve law, ngaˬ G'uiˬsha heuˆ tuˬ leh k'oˆ leh, chi hk'e ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Suh ve teꞈ ve htaꞈ awˬ kaˬ lehˉ tehˬ ve k'o, le, teˇ hkuˇ teꞈ teˇ hkuˇ suh k'ai ve naˉ, Yoˇsehꞈ lehˬ maˇ haꞈ yuˬ a la puiˉ k'o suh ve k'o, chi hk'e le ve htaꞈ Maˍriˆ chi yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ hu la ve, yawˇ hkiˉ a, ngaˬ hkiˉ a chi, ngaˬ miˬ Yoˇsehꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ leh hk'e leh haˉ chaw yaˇ k'oˆ leh hpehꞈ baˬ laˇ law k'o, ngaˬ awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve liˇ hk'aw shu g'a dawˆ pehˍ laˇ tuˬ ve chi pa taw leh maˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ taˇ ca oˇ kaꞈ nu teˇ g'aˇ ca k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui maˇ geh ca gaˬ la puiˉ law k'o le, shu a chiˇ pfuhˍ ve chaw te gaˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ a daꞈ iˉ vaˆ kaꞈ nyi nyi sheˍ. Iˉ shiˍ hk'a dehꞈ shaˉ caˇ laˇ-oˬ ve kaꞈ, nawˬ iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve leh a k'o le iˉ vaˆ na, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ vuiˬ shaˆ k'oˆ laˇ leh k'o, oˇ a daꞈ nawˬ iˉ shiˍ caˇ ve leh ngaˬ taˇ caˇ k'o, iˉ shiˍ nawˬ shaˉ caˇ leh ngaˬ maˇ shaˉ caˇ k'o nawˬ hpaˍ laˇ ve yaˇ miˇ chi a pa taw leh yehˬ k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve. Haꞈ yuˬ ve chaw haꞈ ve mehˍ laˇ. Te law k'o yaꞈ nyi Maˍriˆ chaw oˇ nawˬ htoꞈ ma te yaˇ hu leh Yoˇsehꞈ hu a ve laˇ, a shu k'oˆ ve le, oˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve chaw haꞈ ve k'o, le chi pa taw leh g'a suh tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ haꞈ ve k'o, oˇ shu teˇ g'aˇ ca te piˇ a Yeˍsuˆ, G'uiˬsha oˇ teˇ g'aˇ geh ca paw e ngaˬ geh taˇ paw la. Chi hk'e k'oˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o ma Maˍriˆ chi yawˇ haꞈ yuˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍriˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Maˍriˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh Yeˍsuˆ chi Maˍriˆ awˬ hk'aw lo hu la ve. Nyi a nyi k'o สบาย สบาย ve awˬ ceuˬ, nyi a nyi k'o ง่ายง่าย ve awˬ ceuˬ hk'e le yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Maˍriˆ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve. Hk'e k'o yonˍ ve k'oˆ ve chi chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma dawˇ maˇ tawˆ leh hk'aˬ ma dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ a law k'o hk'e leh hpehꞈ la ve, mawˬ la ve, hpfuhˇ la ve, g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 14 maˬ, kaˉ naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo ca nyi a nyi law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve le. Yeˍsuˆ chaw 5000 g'aˇ caˍ piˇ taw piˇ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi, a shu caˇ tuˬ cawˬ le, caˇ tuˬ yuˬ g'a. Chaw 5000 g'aˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ g'aw ve chaw 5000 g'aˇ ve a, oˇ kaˬ lo hkaoˍmonˇ cawˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh cawˬ ve. A shu teˇ g'aˇ ca dawˇ peuˬ a nyi hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve a, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o caˇ puiˉ paˍ law k'o teˇ g'aˇ caˇ kaꞈ maˇ bvuhˆ sheˍ k'o, teˇ hkeh teˇ le hkaoˍmonˇ teˇ tuˉ kaꞈ teˇ peuˬ teˇ peuˬ teˇ kuiˬ a puiˉ law k'o kaꞈ, a lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ve awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ taˍ hehˉ k'o, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ yuˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ leh chaw chi ma ma ve bvuhˆ tuˬ ca te k'o, ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ ca ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ a ve a pa taw leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ tawˆ la g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi a pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 14 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi kaˉ naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Peˍtruˆ awˬ lawn k'awꞈ k'aw chehˇ ve Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ la ve. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ yonˍ law k'o hk'e le, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai tcuh. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laꞈ, nawˬ chehˇ ca dawˇ a nyi k'oˆ ve hk'e, oˇ ngaˇ nawˉ hpu cawˬ kuiˬ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ a nyi hk'e a shu teˇ g'aˇ juˇ a nyi juˇ hpehꞈ le na. Ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ awˬ jaw iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve a. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ hk'e k'o laꞈ, Peˍtruˆ chi laꞈ k'awꞈ pehˇ la hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ maˇ dawˇ nyi, hpehꞈ la maˇ hpehꞈ la, yehˇ yehˇ naˆ keu a nyi teˇ paˉ haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ teˇ hkuˇ baˆ kuiˬ chehˇ te le, kaˆ hk'aw chi keu a nyi chi keu a nyi te naˆ e naˆ e leh, heh kuˇ te naˆ g'a htaˇ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai hk'e k'o teˇ hk'aˇ yoˬ le. Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ laꞈ k'awꞈ pehˇ la haw loꞈ k'oˍ hk'aw hkui peˍ ngaˇ tawˆ e lo iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve k'o ma. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ k'awꞈ pehˇ ve pa taw leh Peˍtruˆ chi hkui peˍ ciˍ ve leh teˇ pawˆ teˇ haw loꞈ k'oˍ tawˆ e le iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yonˍ ve k'oˆ ve k'o chi maˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ laꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'aiꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh hpehꞈ tuˬ ve tehꞈ yonˍ leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve pa taw juˇ k'ai g'a ve. Yoˇsehꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ law hk'e k'o, Maˍriˆ chaw g'a suh tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la tuˬ ve chi htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh, maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai la tuˬ ve kaꞈ Maˍriˆ chi yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ teˇ hkui yawˇ geh gaˬ e ve pa taw yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Maˍriˆ geh paw la g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi ma ma, chi maw maw gaˬ la ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, g'aw peuˬ kaꞈ g'aw, a shu ngaˬ hui caˬ bvuhˉ hk'e le kaꞈ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ aˉ hk'aw tehꞈ leh peuˬ htaiˇ ve g'aw g'a law k'o kaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpaw ve kaꞈ peh jaˇ. Liꞈ hpu chi ma ma cawˬ leh a, ngaˬ hui g'aw leh awˬ na g'a chehˇ ve chi ma ma chi k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a sheˍ ve k'o ma. Aˬ htoꞈ ma te yonˍ maˇ g'a sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha k'oˆ ve a, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'o, yaꞈ hk'aˇ taw piˇ tuˬ haˍ ve meh le. G'uiˬsha k'oˆ ve a, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh a, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ piˇ tuˬ haˍ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui yehˇ cawˇ sheˍ tiˉ dawˇ ve, yonˍ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ leh G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, chi hk'e te oˇ hk'e te, oˇ hk'e te k'o chi hk'e k'ai, chi hk'e te k'o oˇ hk'e k'ai tuˬ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ hk'e le tawˆ la k'oˆ laˇ tawˆ e maˇ g'a sheˍ. A, law sheˍ G'uiˬsha-oˬ, choˬ kaˬ lo ngaˬ chehˇ a kuiˬ ve chi yehˬ teˇ g'uiˬ cawˇ hawˉ peuˬ a shaˍ, kaˇ teˇ g'uiˬ cawˇ hawˉ baˬ a shaˍ leh oˇ teˇ hk'aˇ nawˬ k'ai k'oˆ laˇ kuiˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'o teˇ hk'aˇ awˬ ti ca k'awꞈ vuiˬ teh a shaˍ, chi hk'e k'ai ve ngaˬ hui chi te maˇ g'a ve. Leh G'uiˬsha ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chi ve te oˇ ve te, a, law sheˍ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ a nyi shaˍ, ngaˬ ve kanˉ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ, awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ceh ca g'a naˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e le ve tiˉ k'awꞈ dawˇ haˍ ce, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ haˍ ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ g'a ve chi chaw laˬ ve, maˇ tawˆ la g'a ve chi chaw laˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, a lawˬ, htawˇ bon hkawˇ na sha jaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ laˬ leh bon maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o na sha jaˇ k'o bon yehˬ yehˬ miˉ hk'aw ngaˇ tawˆ e k'o le. Bon yehˬ hk'aw maˍ piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, a lawˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve k'o maˍ laˇ ve bon hkawˇ na sha jaˇ k'oˆ la k'oˆ la k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw k'ai k'o, hkuiˉ nuˆ a ceh shu naˆ keu aˉ piˇ a shu teˇ g'aˇ leh k'o mehˆ cawˬ a maˇ mawˬ puiˉ hkuiˉ nuˆ a k'awꞈ naˆ keu aˉ la ve jeꞈ hpfuhˇ k'o k'awꞈ beuꞈ k'ai ve mehˍ le haꞈ ve awˬ lawn na g'a hk'awꞈ oˇ bon yehˬ hk'aw k'o a leuˉ na sha jaˇ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh tawˆ e a kaꞈ k'awꞈ beuꞈ k'ai-o ve le. Chi hk'e le ve, hk'e k'o peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la. G'uiˬsha ve anˇ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la. A htoꞈ ma te leh Maˍriˆ yaꞈ nyi co hk'a gaˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve le. Maˍriˆ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yonˍ g'a ve oˇ ve chaw dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ hk'e yawˇ dawˇ cheˆ g'a ve. Aˍbraˍhanˍ a htoꞈ ma te leh yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ awˬ meh chi hk'e g'a leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve le k'o, Aˍbraˍhanˍ chaw dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yawˇ na yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ te ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 11, 10 caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai law k'o, chaw chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui nyi nyi law, yawˇ hui yonˍ ve k'oˆ ve chaw htaꞈ ma da ve awˬ hk'ehꞈ maˇ heˆ. Pehˆ leˍ lehˬ ve awˬ hk'ehꞈ maˇ heˆ. Hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ yonˍ ve a pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ chi te tawˆ la g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui hkui peˍ ciˍ tawˆ e a law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha peˍ laˇ pa laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha gu laˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.